Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Bheki Cele undwendwele usapho lakwaMbuthu kwingingqi yaseThongathi kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Umphathiswa ukwandwendwele nesikhululo samapolisa sasekuhlaleni nesijongene netyala lokubulawa kuka-Andile Mbuthu kwindawo yentselo. Kwimpelaveki esidlula kuyo usapho belutyhola amapolisa ngokungabi nankathalo. Bulawa kukaMbuthu kwavusa umnyele nakubahlali. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Bheki Cele undwendwele ingingqi yaseThongathi kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokubulawa kwenkwenkwana uAndile Mbuthu kwindawo yentselo yasekuhlaleni. uMbuthu wabethwa wabulawa ze umzimba wakhe waya kulahlwa. Usapho lwakhe lutyhola amapolisa ngongasebenzisani kunye nalo de kwanyanzeleka ukuba kungenelele iphondo. Umphathiswa uthi sele bekhona abantu ababanjiweyo kodwa kusaqhutywa uphando. There are people that have been arrested and we don't want to talk much about that since the case is already in court. But as we are told that the crime scene again is alcohol space, alcohol outlet, is a COVID-19. We should be all concentrating on that, but here we are again dealing with the alcohol. Uthi yakhwanqisa into yokuba indawo yentselo ijike ibe yindawo yexhwayelo ingakumbi kwixesha apho bekufanele ukuba zivalwe mba indawo zentselo nezithengisa utywala. Uthi unethemba lokuba akho mntu uza kuphinda ahambele ezi ndawo ukunqanda iziganeko ezifana nezi. And I hope that nobody allows it, gives it another opportunity to get the outcome that has come out of it as it stands. Because I just don't know. I don't want to talk about the incident. There are investigations that are happening and we'll allow them. Usapho lakwaMbuthu luxhelekile emphefumlweni emva kokubulawa konyana walo ngongenalusini. Uthi umthetho uza kudlala indima yawo.